Chonghoi lo. Ingyo. Puta nanglang tha ho. Puta. How are you? No. Bye. Bye, be, bye, be. Pini a-weather ingsampik setame kam dokok amat. Alom o hong dam raiji. Akam kopima nanglitum aphan paklang ponbompo. Akam lake non lom weather me-o-edet amat hongbar pe, amatsi han hihui setame avedet amatsi hithi an vangsi ason ason ahan setame kenamji aphan kevang. Ladet pen ke sudden planning. Adap pen chingvai ave, menmen chingvai sose amat train along choi kenamji aphan kevang, bongso aphan, nelitum kevang lake, ne, bong, lapen hem asor lapen punu, dak isi dress langmesen do osomar aphan, lasi nangtum aphan paklang ponji, lang pontha. Cute pic. Hello. Non abangke next arni lo. Pini abangke next arni lo. Mathalo hong damde pinlo. Town area along kejui damji pu. Si nanglitum aphan seme paklang ponbompo, nelitum nang-nasi dam ma. So nanglitum seme nanglangdun bomtha. Non abangke chesik tanglaplo. Vangbom vangbom pen non dak labangke Diphu Medical College a-gate lo. Ladak adim kipuji lake Police Reserve. Ladetlo pulo tangte labangke State Bank of India, SBI lo. Lahai abangke a-quarters lo. Athengno ATM setame doji. Lapen damchet lote cooperative office lo labangke. Lapen lapu right anat kesui tovar do, lapu damlo pulote ARO office heihui lepo, labangke DC office a-gate. DC office a-gate athengno setame ATM do, labangke KSA office. Lapen la damchetlo pote Diphu bus stand lo labangke. Labangke Diphu main market lo, lapu anatthu right anat suilote train station setame longponpo. Labangke main market lo. Adetlote Vishal. Lapen arvi abangke council gate, council lo. Council office pen damchetlo pulo tangte member hostel setame phoponpo. Labangke member hostel lo. Neli video along pini abikhek ake-ong la-an ke pipon thekthedetji, neli konana si pini kedam ma, lasi nanglitum aphan paklangponlo. Si kadokave aphan setame akero piparpiklo, aningding pen nangkelangdun bom apot. Vangbom vangbom pen lapu Ar-e anat ke jangthu kethai adim lo, lapen la damchetlo pulo tangte Rongpharpi Rongbe phoponpo, lapen Rongpharpi Rongbe pen aphrang an pu sidha tovar abang ke Rongkhelan Manja lapu heihui kedam atovar lo. Pini neli video la-ansi pajutponkoklo, kadokave nangkelangdun atum aphan an seme akiri paparpiklo. Bye bye.